Nan batang karambia sudah tumbuah kito tumbuahan, ketek baru, bakambangnyo. Sasudah tu kito lapeh kambiang-kambiang urang lapeh. Dak tantu dinyo nan ma karambia, nan ma nan bungo, nan ma nan rumpuik, dak tantu dia. Dikunyah jo karambia. Alun tantu iko ka tumbuah lai. Alah dikunyah model itulah parasaian karambia. Lai banalah kito gadang nan karambia tadi, sampai batang tinggi, sampai babuah. Katiko babuah, sasudah tu yang mamanjek awak sia tu karambia tu. Nan mamanjek, sia nan mamanjek karambia? Baruak lo nan mamanjek karambia. Baruak indak baka, sasudah tu disuruah mamanjek karambia. Katiko mamanjek karambia, dipangan karambia tu, dipiling-piling. Alah dipiling tu dihantak apo? Ndak model tu, baruak maambiak karambia. Iyo, model itulah parasaian karambia. Indak diambiak elok-elok, indak, tapi dipiling-piling. Alah dipiling-piling, dihantak apo? Katiko di bawah, kalau kito karambia tadi tibo di tanah nan kareh, baa jadinyo? Pacah. Katiko tibo tanah nan lanyah, malanyah lah awak. Ayo kumuah awak. Amun itulah parasaian. Muharram. Apo sajo keutamaan di bulan Muharram? Bulan Muharram adalah salah satu bulan yang dimuliakan oleh Allah. Sesudah bulan Ramadan, yaitu bulan yang dimuliakan oleh Allah Taala adalah bulan Muharram. Bulan Muharram adalah, kalau bagi urang, itu adalah bulan Allah. Kalau bulan Ramadan, itu adalah bulan untuak umaik. Mako, di bulan Muharram, sabananyo kito untuak tahun baru awak tu sabananyo adalah di bulan Muharram. Kalau manuruik awak, nan ma nan meriah 1 Muharram daripado 1 Januari? Nah, waduh, lanjut. Tibo 1 Muharram, tak tantu bilo 1 Muharram tu, Pak. Manga urang tu, kalau mambawa motor, manga urang, manga urang, Pak. Acara urang ini, Pak. 1 Muharram. Oh, 1 Muharram, biaso. Tapi cubo satu tahun baru, 1 Januari. Anak mudo-mudo kalua jo Honda tu. Induak-induak, satu lo kalua jo Honda. Yo, nan. Yo. Bahwa seluruhnyo, nan patuik nan dibaka, dibaka. Ni patuik juo ayam urang nan dibaka, dibaka juo deh. Ikan urang, pokoknyo tahun baru. Kalau tabaliak tahun tu. Mako sabananyo untuak umat Islam, untuak tahun barunyo adalah di bulan Muharram. Sudah tu, apo sajo yang terjadi di bulan Muharram? Banyak yang terjadi dari sejarah-sejarah Rasul atau Nabi. Contohnyo, seperti Nabi Adam. Nabi Adam tu dulu di sarugo lataknyo tu. Batampek di sarugo, di ma tampek yang paling rancak, dilataklah Adam di situ. Katiko disuruah, jan dimakan buah iko. Sasudah tu baliau mampunyai istri dalam Siti Hawa, samo mamakan buah kuldi namonyo. Katiko mambuek kasalahan, sasudah tu malanggar paraturan Allah Taala, diusia ka ateh bumi. Sasudah tu, alai katiko malanggar paraturan Allah, mako kan badoso, diturunanlah dari sarugo ka ateh bumi. Tibo di ateh bumi, balai manangih. Manangih jo sanang manyasa. Tibo awak di dalam sarugo, saluruah kandak dapek, saluruahnyo bisa. Tibo di ateh dunia, indak babaju, indak ado nan ka dimakan, awak tingga surang. Kalau kito model tu, baa kati awak? Lai talok di awak kati tu. Diturun awak tu di rimbo tu, diturun awak talak. Anak bawa kati. Ndak tantu nan ka kito buek model tu lo Adam katiko turun ka ateh dunia. Sasudah tu manangih, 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 sampai 40 ari manangih sajo. Akhirnyo baa lai, tibo di bulan Muharram, 10 Muharram, mako ditarimo tobaik Adam. Baru ditarimo tobaik Adam. Di bilo tu? 10 Muharram. Itu peristiwa yang pertama. Sudah tu yang kaduo, Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa katiko di zaman Musa, walaupun Musa urang kuaik, batu aturan 10 urang atau 50 urang maangkek, inyo surang sajo, surang tangannyo, ado kakuaiknyo. Tapi di zaman Musa, ado seorang pemimpin yang namonyo Fir'aun. Ayo lah tangguang-tangguang, kalau kini pemimpin lai dikecek sabagai, contohnyo, mungkin kepala negara mungkin. Kalau Fir'aun ndak tangguang-tangguang, nyo mangakui sabagai Tuhan. Alah Tuhan sakali lansuang mangakui. Mako itu nan dilawan dek Musa alaihissalam. Manga itu, katiko Musa lahia sajo lai, alah tibo kabanyo, kecek tukang tanuang, "Wahai Fir'aun, nanti ado saurang anak yang akan lahia ka nagari ko, saurang pemuda yang mano pemuda tu bisuak akan mamunahan karajaan engkau atau kekuasaan engkau." Kecek tukang tanuang. Nan Firaun keceknyo, "Oh, kalau model itu, cubo caliak, cek seluruh induak-induak yang manganduang." Kalau manganduang induak ini seluruh urang. Sasudah tu dipareso dek tentara Firaun. Kalau lahia dulu, kalau padusi anak, padiam iduik. Tapi kalau nyo jantan, lansuang bantai sakali. Nah, katiko tu nan dipareso induak ko saluruahnyo, nah, kiro kalau padusi dibilang, kalau nyo jantan dibunuah. Nah, itu katiko zaman Musa. Sasudah tu, Musa diambiakan di Sungai Nil. Nah, sasudah tu dapeklah dek tukang manggaleh. Nah, dibaok, dapek dek tukang manggaleh, dibaok ka pasa. Katiko di pasa, basobok dek nan Firaun, nan bininyo pai ka balai, pai balanjo. Nampak dinyo anak ketek samo Firaun. Dia ado anak ketek ancak lah. Padahal itu anaknyo adalah laki-laki. Nan Firaun katiko tu, lupo bahasonyo anak laki-laki ka dibunuah. Tapi dek karano bininyo, ajo Firaun, yo bajo lo nyo, kiamat bini lo. Ya, ajo Firaun, ambo, karano Firaun ko ndak ado punyo anak, yo. Mako diambiaklah anak tadi tu, diangkek manjadi anak angkek. Kironyo sia tu? Musa yang diambiakan tadi. Kecek Firaun, "Oh, kalau iko lah buliah doh." Iko mungkin nan Firaun sabana lah tahu bahwasonyo iko lah anak yang akan marusak kekuasaan nanti. Tapi balai, dek dibujuak dek bininyo, yo patah siku lo Firaun tu. Walaupun nyo lah mangakui sabagai Tuhan, yo, yo kalau lah bininyo mangecek, dak ado lai. Mako dibawo anak pulang. Sasudah tu baru umua 2 tahun lah Musa, dak tangguang kuaiknyo doh. Digendongnyo dek Firaun, dipaci jangguiknyo, langsuang mamutiah jangguik ka sakik. Dipaci jangguik Firaun, ketek se lah malawan Firaun. Dipacinyo. Sasudah tu kecek bini, "Caliak tu, kan iko anak, wan, nan ka maancuan karajaan ambo, wan," kecek Firaun. Kecek bininyo, "Manga lo tu itu anak ketek? Kalau anak ketek, ndak mungkin lah, kalau ndak picayo lah, ambo atan pisang situ, atau ameh, ambo atan taruih se. Nan ma nan piliah di anak ko? Kalau inyo memang ndak anak ketek, kalau urang cadiak, nan ma nan kito piliah lah? Kalau urang gadang, nan ma piliah?" Ameh, tu gadang. Ini tu, gadang awak. Kalau anak ketek, kan mungkin nyo miliah ameh. Ndak tantu dek, Bang, nampak pisang jo ameh dinyo. Sasudah tu dek tambah, oh, dek nyo anak ketek, mako, kalau nyo mamiliah pisang, oh, barati cadiak dek tu namonyo, barati lah gadang namonyo tu. Mako Allah Taala dipaliangan, mako nan Musa mamiliah baru nan dipiliahnyo. Katiko dipiliah, baru dikunyah jo api-api tu. Mako nan lidahnyo tabaka dek baru pendek lidahnyo. Mako Musa tu sampai inyo ka jadi utusan Allah, nabi, mako nyo belon. Mangecek dak jaleh, belon dak tau ah. Dak jaleh kecek do, nan Musa. Karano apo? Karano keteknyo dek makan baru. Kecek bininyo. Caliak dek jo lah. Alah buatan pisang nyo ameh, anak dipiliah baru, kan anak ketek namo tu. Anak Firaun tadi, oh iyo lo mah, ndak picayo lo. Kiro sampai gadang lah Musa tadi. Sampai gadang nyo bana batubi-tubi lah, balawan jo Musa, sampai akhirnyo jo Firaun tahu bahwasonyo Musa lah gadang lah jadi utusan Allah, sasudah tu tahu dikaja jo tentara Firaun. Dikaja, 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 sasudah tu tibo di Lauik Merah. Tatumpu di Lauik Merah. Baa caro nyo, Bang? Nan tentara Firaun dakek jo awak lai. Nan sasudah tu, dibebaskanlah pado 10 10 Muharram. Ah, kecek Allah Taala, "Woi Musa, tokok batu tu." Tokok batu di sampiang lauik tu. Ah, beko terbelah lah lauik tadi. Terbelah lauik, ah, duo jalan. Ah, dibebaskan Musa, Musa tibo di tangah, tentara Firaun tibo di ujuang lauik. Nan Musa tibo di ujuang lauik, nan Firaun di tangah lauik. Ah, mako ditokok baliak batauik, matilah Firaun katiko tu. Bilo kajadian itu? Di 10 Muharram. Ha, sangaik gadang lah fadilah di 10 Muharram. Sasudah tu lai, sasudah tu peristiwa Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman katiko ka duduak manjadi rajo, itu terjadinyo pado 10 Muharram pulo. Sasudah tu apo lai? Sasudah tu kisah Nabi Yunus. Nan Nabi Yunus ko dulu nak umai tak talok dikecekan. Alah kecek tu ungku, ah, jan karajonyo tu ah, jan karajonyo, karajonyo juo lah. Ah, nan Nabi Yunus, ayo nak talok deh, apo. Anyo pai Yunus, ah, katikonyo pai, ah, keceknyo ka umaiknyo, ah, caliaklah dalam 2 hari ka iko akan tibo azab. Kironyo azab tu dikecek 2 hari, kecek urang ko kok pagi tibo, Nabi Yunus pun mangecek pagi azab tibo. Kironyo indak, woi, kironyo indak doh, doh. Mako diolok-oloklah Yunus tu. Katiko diolok-olok, ah, pailah Yunus tu lai. Karano azab lah tibo, pasti umaiknyo maanggap bahasonyo Yunus ko baduto. Nyo pai, Yunus pai ari ko. Kironyo azab tu tibo sore kironyo. Sasudah tu nan Yunus pai, ditinggalah umaik yang anu tadi tu. Ah, sasudah tu katiko pai, ah, pai jo sampan, ado urang basampan, ah, dilutuik dek ikan gadang. Katiko dilutuik dek ikan gadang, kironyo azab yo tibo sore tu. Ah, nan umaiknyo saluruhnyo, iyo kecek Yunus tu kironyo mah, ah, maminta ampun lah saluruh umaiknyo. Kironyo umaiknyo lah batobaik saluruhnyo, nan Yunus lah pai dimakan lah dek ikan gadang. Karano kasalahannyo, karano wakatu indak tabah manghadapi umaiknyo. Ah, dimakan dek ikan gadang, sasudah tu dikaluaan dari ikan gadang tu pado bulan 10 Muharram. Sasudah tu lai, sasudah tu pado bulan Muharram, Nabi Isa dilahirkan pado 10 Muharram. Lebih banyak lai, banyak carito kisah-kisah Rasulullah, utusan Allah dilakukan pado 10 Muharram. Mako kito dianjurkan pado 10 Muharram, dianjurkan kito bapuaso. Tapi kato Rasulullah, sehari sebelumnya kita dianjurkan lo puaso. Bilo tu? 9 Muharram ciek, 10 Muharram ciek. Karano baa tu, kalau sia yang malakukan puaso katiko tu, mako bara kasusahannyo, samo jo Rasulullah, nabi-nabi tadi kan susah-susahnyo lah. Di mano barek tantangan hiduiknyo. Ah, mako dilepaskan pado awak mangarajokan puaso, Tanggal 9 dan 10 kali talok jawab kati tu. Lai, baa ka barek jo lai. Alah mangantuak acara itu. Lah, mako tanggal 9 tu bilo tibo tu? Hari Kamis bisuak. Nah, patang Kamis bisuak, cek lai. Kamis, ayo basamo lah kito puaso Kamis bisuak, disambung jo Jumaik itu 9 Muharram samo 10 Muharram kalau di awak. Hari Kamis bisuak, ha, bapuaso lah. Ha, mudah-mudahan dengan kito puaso katiko tu, 10 Muharram dan 9 Muharram, mako dibebaskan seluruh kesusahan awak. Rasaki awak yang sampik dimudahkan oleh Allah Taala. Ha, kalau jo kito yang dapek bala taruih, dapek cobaan taruih, ha, mudah-mudahan dijauhkan oleh Allah Taala katiko tu lai. Ha, dibebaskan kito, sasudah tu di bulan Muharram ko, mako dilipek gandokan lo seluruh pahalo atau kebaikan awak. Dan siapo yang melakukan kejahatan atau keburukan, dilipek gandoan lo. Ha, itu beda dengan bulan Ramadan. Kalau bulan Ramadan lah, pintu narako ditutuik, pintu sarugo dibuka. Kalau di bulan Muharram, dibuka kaduo-duonyo. Sia yang malakukan kebaikan, dilipek gandoan lo. Sia yang malakukan kejahatan, dilipek gandoan lo. Mako di bulan Muharram, tidak dibolehkan, kalau di Makkah tu, kalau dulu indak buliah awak baparang. Ndak buliah tu lah. Maniayo, ndak buliah. Main kasar, ndak buliah. Mako sia yang malakukan tu di bulan Muharram ko, balipek gando seluruhnyo. Nah, Sasudah tu banyak urang mamintak katiko di bulan Muharram dilapehkan sagalo kasusahan. Ndak iyo model tu. Kalau awak nan taraso upek nan banyak tu basyukur awak. Nan mano banyak? Banyak, nan mano banyak, Pak? Banyak upek. Banyak upek daripado basyukur. Kalau kito caliak ka alam, alam takambang manjadi guru. Kalau awak caliak karambia tu, sanangnyo atau susah awak caliak tu? Batang karambia, buah karambia tu. Sanang atau basuah anu kati tu? Susah kati tu. Cubo kito rinci dari bawah. Nan batang karambia sudah tumbuah kito tumbuahan, ketek baru, bakambangnyo. Sasudah tu kito lapehan kambiang-kambiang urang lapeh. Ndak tantu dinyo nan ma karambia, nan ma bungo, nan ma rumpuik, ndak tantu dia. Dikunyah jo karambia. Alun tantu iko ka tumbuah lai. Alah dikunyah model tu lah parasaian karambia. Lai banalah kito gadang nan karambia tadi, sampai batang tinggi, sampai babuah. Katiko babuah, sasudah tu yang mamanjek awak sia tu karambia tu? Nan mamanjek, sia nan mamanjek karambia? Baruak lo nan mamanjek karambia. Baruak indak baka, sasudah tu disuruah mamanjek karambia. Katiko mamanjek karambia, dipangan karambia tu, dipiling-piling. Alah dipiling tu dihantak apo? Ndak buliah tu, baruak maambiak karambia. Iyo, model itulah parasaian karambia. Indak diambiak elok-elok, indak, tapi dipiling-piling. Alah dipiling-piling, ha, dihantak apo? Katiko di bawah, kalau kito karambia tadi tibo di tanah nan kareh, baa jadinyo? Pacah. Katiko tibo tanah nan lanyah, malanyah lah awak. Ayo kumuah awak. Model itulah parasaian karambia. Ayo bana ndak doh baa caro ko. Katiko nan kareh, bedo juo, katiko nan lunak, awak tabanam. Sasudah tu diambiak, dibarasiahan, sasudah tu dibukak lo kulik karambia. Yo, dibukak. Lah iyo, lo dibukaknyo. Indak jo sulo. Sulo nan runciang lo ndak bisa lo, sulo nan indak tajam tu. Sulo jo indak lelo, tapi diambiak dia dojo tu. Dojo sudah tu dibukak dia. Model tu lah kasakian dek karambia tu. Kalau tahu kan yang ngecek karambia tu, kecek lagi. Sakik kecek orang. Itu bukak kuliknyo, Pak. Alah dibukak jo sulo kulik e, sasudah tu anu tingga lai. Tampuruang, tampuruang isi. Tampuruang kan bukak tampuruang, misalnyo tangannyo dibukak. Indak lo bisa diambiak lo lah, dia kok ado kapak, ajo-ajo lo. Tutang. Alah pacah lo. Bara kasakian parasai karambia. Alah tabukak. Sasudah tu, lah doh dapek karambia awak tu. Alah ka dapek santan awak tadi tu, dibalah duo tu dah. Alun. Diambiak lo alai. Diambiak lo masin untuak mangukua. Masin untuak mangukua kironyo indak lo nan aluih lo. Lina mamato tajam lai. Digunda lo diputa-puta. Ayo, panas sakali ati lo masin, eh. Konda tangan awak dipiyuah, eh. Dipacik lo. Model itulah parasaian. Alah manjadi karambia, alah bisa juo ka gulai karambia surang. Indak juo alun juo parasai nan susah tadi alun juo kiro. Ya, lah jadi karambia, dirameh punyo tangan. Sakurang dia pun tangan. Ada lo iyo lagi. Iyo tak boleh dingin tu. Dirameh tu buek baru kalua. Indak lo juo iyo dingin aja iyo ko. Juo iyo angek. Bara parasaian karambia. Alah manjadi santan, alah dipicik jo aia angek, lah manjadi santan, dimasuakan ka tenong lai. Tenong tu, mambuek gulai. Katiko mambuek gulai, sasudah tu dimasuakan kok dagiang ayam awak masuakan, kalau indak dagiang jawi atau dagiang kambiang. Sasudah tu batanyo urang ka awak, "Apo nan babuek tu, Mak?" Apo nan awak jawek? "Apo nan babuek tu, Bu?" "Gulai ayam," kecek awak. Baa dak bakecek gulai santan kecek, atau gulai karambia kecek, baa kok ayam nan dapek gala. Padahal parasaiannyo salamo tu. Nan ma nan parasai ayam, nan marasai pado karambia? Baa kok ayam nan dapek namo? Apo nan babuek? Gulai ayam, gitu. Ayam nan dapek namo, ayam masuak sabanta, maranang, alah dapek gala nyo, gulai ayam. Ndak gulai karambia kan awak sabuik tu. Model itulah parasaian. Kito baliak lo kawan. Kito di Allah Taala banyak lo parasaian. Tapi nan karambia seperti tadi, ndak ado nyo mupek ciek lah ajo tu. Ayo ditarimonyo sajo. Ah, tapi hasilnyo ko, yo untuak ka sanang. Walaupun urang nan dapek namo, nan sanang urang nyo. Ah, tapi awak sabananyo adalah kito yang mambuek kebaikan sanang. Kalau ndak dengan santan tadi, ka mungkin boleh, apo, bisa? Jo aia je bisa? Ndak mungkin doh. Diabuih jo ayam tu jo aia, barulah raso ketek. Ah, mako kalau pakai santan, ayo tarasolah seluruhnyo. Lah, mako parasaian dalam kehidupan awak, alun manga-manga jo karambia tadi lai. Alah dilunyah, alah dilambuikan, alah dikuliah, alun lah ditukuak, alah disulo. Ah, iko awak sangini, bro. Alah mupek. Ndak mupek tu awak. Mako upek ka upek, ayo sangini dek Allah Taala mambari cobaan, upeknyo lah tangguang lah. Ah, 3 hari dek Allah Taala sakik, upeknyo alah samo satahun. Ayolah, lah bacari-cari lah jadi, baa ko model ko. Alah, urang karajo model ko, sakik sulik, awak sakik lo. Alah, bamacam-macam. Mako, katiko di bulan Muharram ko, iyo kito minta ka Allah Taala kemudahan diagiah kapado kito. Diagiah kapado awak seluruhnyo kemudahan-kemudahan dan dihilangkan seluruh kesusahan awaknyo. Nah, mako, apo nan kito amalkan untuak minggu isuak? Kito bapuaso kito hari Kamis, ye, dan hari Jumaik. Nah, bisa kito kato lah. Mudah-mudahan induak-induak jo apak-apak, mudah-mudahan diberi kesehatan, bisa kito melakukan amal ibadah di bulan Muharram ko. Nah, mungkin untuk subuh kali ini itu yang dapat ambo sampaikan. Ambo sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.